Cardom 0.0 atom nangli tum non lang bom lage karbi tech support YouTube channel. Pini abang geli tum ladak COVID vaccine certificate kupuson nong download na ima ili tum laso proses alam ili aputak ili tum ladak citan pon lona lasi video abang pada depin pen pangsing pon pilona. First time ili tum jikuno browser ili tum open ang po nangli tum a mobile along kupi browser rong ke doma nangli tum open on non ili ladak Chrome browser sinili open si bikok lo lapen ili tum ladak search or type web address long ili tum click na po click that pen plot ili tum ladak cowin.gov.in puli tum ladak likhi na po ili likhi po cowin.gov.in la likhi that pen plot ili tum la po arum akung si hinat ili tum akilir along ili tum bertlo na ber that pen plot ili tum ladak register/sign in pulong ili tum ladak ber nang po ladak ber nang po la pen ili tum arum hinat bang plot ili tum ladak enter your mobile number puli tum hanam paklang po laso mobile number bang nang tum la vaccine ki chipido na dhu koloso a mobile number tong nang tum chipidon ma laso number si type nang po ate halalong la OTP lengi OTP mate la one time password pu hadak lengji la si la covid vaccine ki chipido na dhu nang tum la a mobile number bang nang tum ladak type kuri noy nili ladak type kuri po 910169 tok that pen plote ili tum along ladak get OTP pudo po la get OTP long itum ber thulona ber that pen plote non melom so philadak SMS bang po la one time password abang wang that pen plote la soita password ili tum ladak ber dang po nili ladak lang po anong bang lo 146913 146913 that pen plote ili tum ladak verify and proceed long ili tum ber thu choklona ber that pen plote ma ili lapuinat arup dashboard along nampak lang et po la dashboard long nampak lang men plote la arum hinat thek long po certificate po la certificate long ili tum ber choklona tak certificate long ber choklona ber that man api plote lapuinat nampak lang po do you want to download certificate PDF file athela bangke PDF file si ili tum long che download jila si download long berdon lote PDF file bang che download polasi non abange ladak download long berdon thu choklona ber that pen pote lapu ang song hina thek long poinge che download tang matang telang ma lapu la long ber choklote engke che thek long po a certificate bang stame non abange certificate bang nili nang paklang et unelo athe ladak privacy alam doko la si nili la certificate bangke blur kuri chokpo oyo Narendra Modi ta dot tanset la si nangli tum chini lo theklo plote mesen alam lo la si nona bage video bang nili dan si pangton boxi mathalo la si cardom